Täna on meil plaan matkata kajakidega Pedassaarele. Meri tundub praegu rahulik, kuigi tuulekiirust lubas kuni 14 meetrit sekundis. Eks näis, mis seal mere peal juhtub. Et Pedassaar ei ole väga kaugel, mingi kilomeeter on sõita umbes. Et see saar juba paistab seal. Õues on 20 kraadi ja öeldakse, et riietuma peaks veetemperatuuri järgi. Veetemperatuur on umbes 4 kraadi. Nüüd me oleme siin talveriietes põhimõtteliselt 20 kraadi sees. On jahe ukkuva. Väike lainetus on, aga tundub, et väga suureks ei lähe. Hetkel on see rahulik. Natukene loksub ainult. Ja ukku on seal, liikumas saare poole. Lähen sõidan talle järel. Jõudsimegi Pedassaarele. Tuul on ikka päris tugev. Nüüd päeva natuke suvisemal riided selga ja lähme teeme tiiru saare peale. Pedassaare metsamajani. Siin on näe üks lõkkekoht. Midagi näe siin kohast. Mis on ikka kaks veetööd? Väike lõunaoode enne tagasi sõitmist. Nii, ja nüüd hakkame tagasi sõitma. Et me lähme otsa kõigepealt mandrile ja siis mööda kaldaäärd hakkame sõitma sinna, kus me tulime. Sest et tuul on otsa mandrilt poolt ja diagonaalis tuulega ei ole väga mugav sõita. Kukku juba läheb. Nii,
Jälle on 17 minutit sõidetud ja kohe oleme rannas. Ja kohal me olemegi. Jõudsime ilusti tagasi ja nüüd paneme jääkid katusele ja koju minek. Meri on seal päris kaugel. Pidime kõik need kajakid täisvarustusega tassima sealt siia. See oli veel lisaks trenn.